Kyllä. Näyttä kyllä. Käpi on kasas. Ai malle. No vaat, see on see hooaja maha käimine. Ei, no see on ma esimese. Okei. No, tulge võtta. No, punased jumala head. No, see on väga hea. Aga lõdid on, jah? Ei, no, aga siis ta ongi valmis nagu. Kui see on mingi pirni maitsega? No natuke on, jah. See ei taha. Okay. Anna üks. Oota. Kuali. Mida siit pirni maitsega maasikas? Jah. Mm. Et huvitav. Et huvitav. Nüüd puhine või? Huvitav liivakivi selline. Korralik tõus. Spider-Man siis. Spider-Mani. Oleme Spider-Mani. Talla peale ja. No, esmamulja on ikka äge. Mikki näitama kätka. Mis labidas sul sinna näite? Tavaline. Tavaline või? Tavaline köögi labides. Prae labides. Sellega keerasime hommikul pannkooki ümber. Ei väga hea. Ei, panna edasi. See on täpselt Kirsale, see rada. No mida rada? Jau, jau, jau! Tulge, tulge! Hüppe, läheb! No, täpselt. Thank you.
Ai. Siis hästi mõnusad väiksed tropid on siin rajal. Et saad hooga lasta. Ei ole väga kõrged. Üli kaifa. Ja kogu aeg on siin flow minek. Guys. Vana tegi seal remonti. Rajameister on kohal. Vana paugud on liiastega, noh. Mõtlesin labi terve, et saaks vastu kette. Jolo on. Aga äge, noh. See oli cool. Ja mõtled on mõnus. Vana teine käsi. Ma lootsin labi terve, saaks vastu seda. Jaa, võrub näite. See oli nagu teispidi, aga käsi käib ikka vajab läbi. Sul on selline ratas. Ühelt poolt ei saanudki tulla ilma. Oli lõbus. Ei, mis? Aga kleb nii kõrvuni, et nagu oleks esimest korda. Mul on nii hea meel, et sa siin kirsa asemel oled.